Come on. Gabing paglalakad. Happy girl. Sunod natin si Boba. Ang dilim na. Sabi na. Sunod natin si Boba mamaya. Medyo gabi-gabi na. Linggo-linggo. Si Ropi bukas natin ay lalakad. Come on, happy girl. Come on. Come on. Let's go. Come on. Come on. Gabi. Ito si Abigail, ang aming pinakamatandang doggy. Gabi na. Okay, pasok na naman bukas. Kailangan lakad ang ating mga dogs. Bukas na si Ropi Boy. Nahingal na yata to. You okay? Kabalik na tayo. Come on. Happy girl. Ano yan? Ano yung shadow mo? Tinitingnan yung shadow niya. Let's go. Let's go, girl. Tawag ko sa kanya ay grandma. Sige tayo. Come on. Hindi tayo mahagip ng sakyan. Yup. Come on. Come on. Let's go. Come on. Si ano naman, si Boba naman. Lakad natin si Boba. Come on, girl. Come on, girl. Let's go. Go. May time kayo para sa mga aso. Hirap pagka hindi na ipapasyal. Part of the family mga yan. Come on girl. Let's go. Sunod natin si Come on. Let's go. Come on. Happy girl, let's go. Come on. Hey. Let's go. Come on. Happy girl, let's go. Come on. Tara. Come on. Hey. Come on. Happy girl. Let's go. Oh, si Boba naman, Boba's turn. May dumating sinang mga to. Kumusta ang party? It was good. Did you want some soup? Wow. No. Ang ganda ng shirt mo na ka. Okay, it's Boba's turn. Come on, Boba. Come on. Boba, ito yung pinakamakulit na doggy ko. Ito ay si Boba. Oh my God. Ito ang pinakamakulit. Si Boba. Come here. So hyper ka. Come on. Wala tayo. So hyper. Go. Lakad ang Boba. Ang pinaka-hyper na doggy. Boba. This is Boba. Hello, Boba. Ito pinamakulit. Pug.
Gabi na. Yung aming German Shepherd, bukas na si Roppy Boy. Very ano. Bring him home, Duterte. Come on, boy. Si Boba ay isang lalaki, ha. Boba boy. Ang babae lang ay si Abby girl. Come on. Boba boy. Boba boy. Hindi pwedeng pagsabihin makulit to eh. Come on, boy. Tingnan mo. Come on. Come on. Kulit. Makulit. Kulit. Baba, come here. Baba. Come on. Boba girl. Ay, Boba boy. Gabi na. Siguro mag-alas 10 na. Ang gabi. Bye. This is Boba. Boba. So bukas ay Monday, trash day. So ayan, nakapark lahat mga sakyan na. So wala pa si Roy. Si Roy, saan siya magpa-park? 1, 2, 3, 4, 5. So yung car ni Roy sa likod na lang to. Kasi bukas ay trash day. Kaya walang space ang parking namin. Ano? Boba, you okay? Si Roppy Boy, nagsiselos na si Roppy Boy. Whoop! Ano yan? Dito ka lang. Nakita ka. Dito ka. Dito ka. Say. Nakita siya. Nakita siya eh. Ayun o. Ayun yung doggies dun o. Kaya taguan namin eh. Ayun o. Ayun o. Ayun. Ayun eh. Yun. Yabang mo ha. O, yan o. Yabang o. Yabang. Yabang mo ha. Si Robin na amoy niya eh. Yan o. Yabang o. Yabang. Yabang o. May aso eh. Yabang o. Yabang. Oh. Mayabang ka. Yabang ah. Yabang. Hey! Come on. Let's go. Kung masyadong mayabang, habulin ka na naman yan. Alam mo, tapang ka. Mayabang ka. Mamaya pag ginabol ka, takbo ka rin. Come on. Baba. Come on. Ano? Tara na. Huwag kang makakawala. Let's go. Come on. Chura oh. Okay, let's go. Babay na. Gabi na. Okay, ikaw Roppy, bukas ka na. Bukas na tong malaking doggy natin si Rop. Gonna be tomorrow, okay?
Okay, tanggalin mo natin. Bukas ka na, Robbie boy. Come on. Come on. Gutom? Gutom yata. Gutom si Robbie boy. Yan. So, ito, mamayang gabi na to. Ha, Robbie boy? Gonna be tomorrow ka na, ha? Ang si Abby. Okay? Yan o. So, okay, that's it. Tomorrow ka na. Tomorrow ka na, big boy. It's okay. It's okay. Si Abby ah. Okay. Okay, where's your ball, Robbie boy? Oh. Go. Gusto itong pumasok eh. Good job, Robbie boy. Good job. Good job. Laki nito, ang aso ko nito. Paras kami ng birthday niyan. Okay, night.